Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tart kalıbında narlı prenses tatlısı tarifimi paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için tencereme 1 litre süt aldım. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı toz şeker ilave edip ocağımın altını açtım. Muhallebim kaynayana kadar, koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişirdim. 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kapattım. Artık koyulaştı. 1 pakette vanilya ilave edip karıştırıyorum. Ocağımın altını dediğim gibi kapattım. Tart kalıbımı suyla çalkaladım. Daha kolay çıkması için tatlımın. Sıcak sıcak üzerine döküyorum. Şöyle bir vuruyorum yere, şeklini tam alsın. Tamamen otursun, üzeri düzelsin. Soğuduktan sonra da buzdolabına kaldırdım. Ve narlarımın da suyunu sıkıyorum. Taze nar suyu kullanıyorum. İsterseniz hazır nar suyu da kullanabilirsiniz. Veya istediğiniz başka meyve suları da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nar suyumu tencereme aldım. 1 pakette vanilyalı puding ilave ediyorum ve pudingimi pişiriyorum. Sürekli karıştırarak pudingimi pişirdim. Ocağımın altını kıstım. Birkaç dakika daha karıştırarak pişirdim ve kapattım. 2 saat buzdolabında tatlım soğudu. İrmik tatlım. Kenarlarını şöyle bir açtım. Servis tabağıma ters çeviriyorum. Tatlımı kalıbımdan çıkardım. Şöyle bir düzeltiyorum tatlımı. Hazırladığım narlı jölemi de tatlımın üzerine döküyorum. Dediğim gibi istediğiniz meyve suyunu kullanabilirsiniz ve vanilyalı puding de çok güzel oluyor. İsterseniz nişastalı pelte de hazırlayabilirsiniz. Tamamen hepsini dökmedim. 1 kase jöle kaldı. Buzdolabında 1 saat daha soğuttum jölesini. Çıkardım. Üzerine nar ve Antep fıstığıyla süslüyorum. Sizler istediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Dilimleyip içini de kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Çok kolay hazırlanan bir tatlı ve çok da lezzetli oluyor. Görseli de harika. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar. Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mandalinalı sütlü tatlı tarifimi paylaşmak istiyorum. Misafirlerinizi hem görseliyle hem tadıyla kendine hayran bırakacak nefis bir sütlü tatlı oluyor. Bol C vitaminli, çok sağlıklı, nefis bir tatlı. Tarifimiz için 1 paket vanilyalı puding, 3 su bardağı portakal suyu kullanıyorum. Portakal suyunu ben hazır kullandım ama taze sıkılmış portakal suyu da kullanabilirsiniz. Karıştırarak pudingimi pişirdim. Bakın bu kıvama geldi. Ocağımın altını kapattım. 6 tane mandalinamı soydum. 2'ye böldüm. Düz kısımları alta gelecek şekilde dizdim borcamıma. 1 tane küçük nar ayıkladım. Onu da bakın aradaki boşluklara serpiyorum. Her yerine serptim. Pişirdiğim portakallı pudingi mandalinaların üzerine döküyorum. Mandalinalarımı ben küçük boy kullandım. Sadece 2 tanesi büyük boydu. Küçük boy kullanırsanız çok daha güzel olacaktır. Üzerine düzelttim. Şimdi muhallebimi pişiriyorum. 2,5 su bardağı süt, yarım su bardağı irmik, 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker kullandım. Muhallebim koyulaştı. Ocağımın altını kapattım. 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım limon suyu ilave ettim ve karıştırıyorum. Eğer tatlı seviyorsanız 1 su bardağı şeker de ilave edebilirsiniz. Portakallı jölemin üzerine hazırladığım irmik tatlımı da döktüm. Güzelce üzerini düzeltiyorum. Bir gece veya 5-6 saatte yeterli gelecektir. Buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabında beklettim. Yeterince soğudu. Ben 5-6 saat beklettim. Artık çeviriyorum. Bakın servis tabağıma çevirdim. Zaten çok kolayca düşüyor.
Borcamımı da güzelce önceden çalkalamıştım. Yani bir suyla böyle geçirmiştim. Sizler de bir böyle sudan geçirirsiniz. Tatlımız hazır. Portakallı pudingimi nişastalı pelte olarak da hazırlıyorum. O şekilde de hazırlayabilirsiniz. Açıklama kısmına malzeme listesini ekleyeceğim. Oradan bakıp nişastalı olarak da yapabilirsiniz. Ama pudingle çok daha lezzetli oluyor. Ben o yüzden pudingle yapıyorum. Vanilyalı puding kullanıyorum. Hem çok kolay oluyor hem de çok lezzetli oluyor. Bakın bir dilim çıkardım. Sizlere göstermek istiyorum. Servis tabağıma aldım. Nefis bir lezzet oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Denedikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhallebili kadayıf tatlısı yapacağız. Çok şık, çok gösterişli, sofralarınıza çok yakışacak, çok lezzetli bir tarif. Kıvamı da çok güzel oldu. Mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için 1 litre süt tencereme aldım. 1,5 su bardağı toz şeker, 2 su bardağından 1 parmak eksik un ilave ediyorum. Ocağıma aldım. Karıştırarak muhallebimi pişiriyorum. Muhallebim koyulaştı. 1-2 dakika daha karıştırarak pişirdim. Sıcak sıcak 150 gram tereyağı veya margarin ilave ediyorum. 1 paket vanilya ilave ediyorum. Sıcağıyla iyice eriyecek yağımız. Karıştırıyorum. Mikserle 4-5 dakika kadar çırpıyorum. Tepsime kadayıflarımı yayıyorum. Ben hazır kadayıf kullandım. Sıcak sıcak muhallebimi de üzerine döküyorum. Bir kaşıkla yayıyorum üzerine. Buzdolabında bir gece bekletirseniz çok güzel olur. Ama 3-4 saat durması da yeterli gelecektir. Bir paket krem şanti, yarım su bardağı sütle çırpıyorum. Koyu bir kıvamda olacak. Sıkma torbama alıyorum krem şantimi. Buzdolabında yeterince soğuttum tatlımı. Artık dilimliyorum. Kare dilimler yapacağım. Herhangi bir uç taktım sıkma torbamın ucuna. Çok da önemli değil. Sadece köşe kısmına gelecek şekilde krem şanti sıkıyorum. Bu tatlımızın birbirine yapışmasını sağlayacak. O yüzden krem şanti kullanıyorum. Bakın bu şekilde üçgenler hazırlayacağız. Bir tane de sizlere göstereyim. Bakın bu şekilde kapatıyorum. İki ucunu birleştiriyorum yani. Bakın uçlarını birleştiriyorum. Bu şekilde servis tabağıma diziyorum. Servis tabağıma dizdim. Üzerine ben Antep fıstığı serpiyorum.
ve iri dövülmüş fındık kullandım. İkisi de çok güzel oluyor. Sizler istediğiniz gibi üzerine süsleyebilirsiniz. Ceviz de kullanabilirsiniz. Ceviz de çok yakışacaktır. Ve dondurulmuş vişneyle süsledim üzerine. İstediğiniz dondurulmuş meyveyi kullanabilirsiniz. Ya da hiç kullanmayabilirsiniz. Tatlımız hazır. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmik topları yapacağız. Tarifimiz için tencereme 1 litre sütümü aldım. İçerisine 9 yemek kaşığı toz şeker, 9 yemek kaşığı irmik ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın altını açacağım. Karıştırarak kaynayana kadar pişireceğim. Sürekli karıştırıyoruz. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Bakın, gördüğünüz gibi koyulaştı. Muhallebi kıvamına geldi. Kısık ateşte birkaç dakika daha pişirdim. Bakın, sıcakken aldım muhallebimi. Sıcakken içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi ilave ediyorum. 1 paket krem şanti ilave ediyorum. Ve karıştıracağım. İyice karıştıracağım. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabına koydum. İyice soğuttum. Bakın, kıvamımız bu şekilde olacak. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Muhallebim soğudu. Bakın, tabağımda Hindistan cevizi var. Bir kasemin içerisinde de su. Elimi hafif ıslatıyorum. Soğuyan muhallebimden bakın ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp alıyorum. Şeklimizi vereceğiz. Bakın, böyle yuvarlıyorum. İrmik toplarımızı oluşturuyoruz. Yuvarladıktan sonra Hindistan cevizine bulayacağım. Bakın, bu şekilde. Hindistan cevizine buluyorum. Bakın, servis tabağıma yerleştiriyorum. Bakın, üzerlerine de birer tane bütün fındık koyuyorum. Gerçekten harika bir lezzet oluyor.
Yiyen herkes bu tarife bayıldı. Sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Bakın hepsine fındıklarımı yerleştireceğim. İrmik toplarım hazır. Sizlere farklı bir sunum daha göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde küçük kağıtlar içerisine irmik toplarını yerleştirerek de sunum yapabilirsiniz. Gerçekten çok hoş bir sunum oluyor. Hangisini tercih ederseniz o şekilde sunum yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok lezzetli bir tatlı tarifimi paylaşmak istiyorum. Muhallebili havuç tatlısı yapacağız. Yiyen herkesin çok beğendiği, hemen tarifini istediği nefis bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimiz için 7-8 tane havuç kullanıyorum. Havuçlarım büyük boydu. Havuçlarımı rendeledim, tavama aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ocağımın altı şu anda açık. Havuçlar yumuşayana kadar pişiriyorum. Eğer havuçlarınız küçükse sayısını arttırabilirsiniz. Havuçlar suyunu bıraktı. Ara sıra karıştırarak suyunu çekene kadar pişiriyorum. Havuçlar suyunu çekti. Artık yumuşadı. Ocağımın altını kapatıyorum. Üzerine 1 paket gelişigüzel kırdığım petibör bisküvi ilave ediyorum. 1 çay bardağı ceviz ilave ediyorum. İri dövülmüş ceviz. Karıştırıyorum. Bir kenara alıyorum. Artık muhallebimizi hazırlayacağız. Muhallebimiz için 1 litre süte 1 su bardağı toz şeker ama 1 parmak eksik kullandım ben şekeri. 1 paket vanilya ilave ettim. 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Eğer sizler tatlı seviyorsanız 1 su bardağı dolusu koyabilirsiniz. Ben 1 parmak eksik kullandım şekeri. 2 yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Ocağıma aldım. Sürekli karıştırarak muhallebimi pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını kıstım. Kısık ateşte karıştırarak 3-4 dakika daha pişirdim. Ocağımın altını kapatıyorum. Kare borcam kullanıyorum. Kare borcama bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Her yerine gelecek şekilde serptim. Üzerine havuçlu karışımı ilave ediyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Kaşıkla iyice bastırıyorum. İyice bastırın. Bu çok önemli. İyice bastırdım. Muhallebim şu anda hala sıcak. Sıcak sıcak içerisine 1 paket toz krem şanti ilave edip 5 dakika çırpıyorum. Muhallebimi de havuçlarımın üzerine alıyorum. İyice yaydım. Oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bekletiyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra üzerini jelatinle kapattım ve 1 gece buzdolabında beklettim. Ertesi günü artık servis edeceğim. Üzerindeki jelatinini aldım. Üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Dilimliyorum.
servis tabağıma alıyorum. Servis tabağıma aldım. Üzerine Antep fıstığı serpiyorum. İsterseniz Antep fıstığı yerine fındık veya ceviz de koyabilirsiniz. Nefis bir lezzet oldu. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kupta kadayıflı muhallebili tatlı tarifimi paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için ben hazır kavrulmuş kadayıf kullanıyorum. 150-200 gram kadar kadayıfımı ince ince kırdım. Tavama biraz sıvı yağ aldım. Kadayıflarımı ekledim. Şöyle bir çeviriyorum. 1 su bardağı ceviz, 2 yemek kaşığı toz şeker ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Çok da fazla kavurmuyorum. Şekeri eridi mi tamamdır. Kadayıflarım hazır. Tencereme 1 litre süt aldım. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker aldım. Sürekli karıştırarak muhallebimi pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bakın koyulaştı. Birkaç dakika daha karıştırarak pişiriyorum. 1 paket vanilya ilave ettim. Muhallebim biraz soğudu. 1 kutu krema ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Çok fazla da soğutmadım çünkü soğuyunca koyulaşacaktır. Kuplara doldurmamız zor olacaktır. O yüzden çok soğutmayın. Kuplarıma birazına kadayıf koyuyorum. Üzerine muhallebimden koyuyorum. Şöyle bir üzerini düzeltiyorum. Tekrar hazırladığım kadayıflarımdan en üstüne de koyuyorum. Aynı şekilde bütün kuplarımı hazırlıyorum. Buzdolabında 3-4 saatte hazır olacaktır. İsterseniz bir gecede bekletebilirsiniz. 3-4 saatin sonunda benim muhallebilerim hazır oldu. Ben servis ettim. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzet oluyor. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar. Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rize sütlacı yapacağız. Üzeri fırında nar gibi kızarmış. Tam kıvamında, tam ölçülü, nefis bir lezzet olacak. Tarifimiz için 1,5 su bardağı pirinç, 2 su bardağı suda haşlıyorum. Pirinçler iyice suyunu çekecek. Kısık ateşte pişiriyorum. Büyükçe bir tencereme 2 litre çiğ süt aldım. Rize sütlacının özelliğinin birisi de çiğ süt kullanılması. Mutlaka çiğ süt kullanın. Pirinçlerim suyunu çekti. Kapağını kapattım. Ocağımın altında kapattım. Demlenmeye bırakıyorum. Bu arada sütüm kaynadı. Ocağımın altını kıstım. Dikkat edin. Bu aşamada sütünüz taşabilir. Büyükçe bir tencere kullanın ve ocağınızda kısık ateşte olsun. Haşladığım pirinçleri sütüme ilave ediyorum. Kıvam alana kadar pişireceğim. İyice özleşecek. Şekerini ilave etmiyorum. Şekerini en son ilave edeceğim. Çünkü şeker pirinçlerimi sıkabilir. Sütlacım kıvamına geldi. Kıvamını aldı. İyice özleşti. Artık 1,5 su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Bir 5 dakika daha pişiriyorum. İçine 2 paket vanilya ilave ediyorum. Karıştırıyorum. 1-2 dakika daha pişireceğim. Artık sütlacım hazır. Sütlacımı güveç kaplarına koyacağım. Fırına dayanıklı kaplara sizler de koyun. Ben güveç kaplarına koyuyorum.
Düet kaplarımı dolduruyorum. Yarısını da normal sütlaç olarak kullanacağım. Toplamda 10 kase çıkıyor verdiğim ölçülerde. Rize sütlacının özelliğinin bir tanesi de yumurtalı olması. Bir tane yumurta sarısı aldım. İçine 2 kepçe sütlacımdan ilave ettim. Eşit miktarda düet kaplarındaki sütlaçlara paylaştırıyorum. Eğer siz hepsini fırında yapacaksanız 2 tane yumurta sarısını tenceredeki sütlaca karıştırıp kaselere o şekilde doldurabilirsiniz. Tepsime su dolduracağım. Suyu unutmayın, mutlaka ilave edin. Düet kaplarının yarısına gelecek kadar su ilave ediyorum. Önceden ısıtılmış 250 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Üzeri kızardı, fırınımdan çıkardım. Şimdi sıcak sıcak tepsimin içinden çıkartacağım düet kaplarımı. Tepsimde soğutmuyorum. Oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabına kaldırıp buzdolabında soğutuyorum. Şimdi sütlaçlarımı bir kenara alıyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra da buzdolabına kaldırdım. Soğudu sütlaçlarım. Artık üzerine kavrulmuş fındık döküyorum. Böyle iri dövülmüş fındık döküyorum ben. Gerçekten nefis bir lezzet oldu. Denedikten sonra sizler de lezzetini göreceksiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.